Goodemorjen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Onse Bibelvarschen vondoag sent en Hebräa 12, Varschen 1 derch 3. Wiels wie nu soo väle han, dee met äa stoakjet Biespel vom Gloowen aus eene Wolkj om ons sent, well wie nu uk de Sind auflajen, dee ons soo leicht aunhenjt un schwoafalich moakt, un aunhoolen draun, soo aus daut fa ons bestemt es, well wie Jesus emma em Uag hoolen, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Jesus haud kunt Freid haben, oba hee neem daut Lieden aum Kjriez opp sikj, un de Schaund, soo aus wan daut nuscht wia, un haft sikj aun de rajchte Sied von Gott sien Troon jesat. Stalt junt dan väa, dee sikj soo väl von de wadaspansje Sinda jefaulen leet, doamet jie en june Seelen nich meed un mootloos woaren. Feelst du die noch mol soo, aus wan dien Läwen es ut de Gleis jegonen? Veleicht haft et fa een Stoot fein jeschauft, doch bie eent hastich, wist nich mea wuahan. Tiet fa Tiet passieet ons daut, daut wie en ons Läwen entwäda jeistlich ooda fisisch onkloa woaren doonen. Oba toom een Jlekj ha wie Hebräa 12, Varschen 1 derch 3, waut ons gaunz kloa dän Wajch lajen deit, woo wie kjennen trigj opp dän Wajch komen, wan wie sent vom Wajch rauf jegonen. Ieeschtens sajcht ons daut, wie sellen aule Sind auflajen. En aundre Wieed, wie sellen aules von ons wajchnämen, waut ons dol rannen deit. Toom Biespel Stress, Schuldjefeel, Forcht, Schaund un Dinja, waut ons eefach Burden sent, waut ons eefach soo feelen, aus wan ons Rigjen woaren tweibräakjen. Wie kjennen dise Dinja met Vetruen eefach no dän Harn jäwen. Wie woaren werkjlich nie nich wuahan komen, wan wie dise Dinja selfst proowen to schlapen. Tweedens saj wie, daut wie sellen dee Sind loosloten, dee ons soo leicht aunhenjt un schwoafalich moakt. Hast du die mol soo jefeelt, daut du gaunz kraftloos best äwa diene Sind? Un wan dee nich bedeent woat, woat daut eefach soo woaren aus eene Rank, waut nich een Enj nämen. De Sind, dee kaun gaunz kjlien aunfangen, oba wan du doa nuscht met deist, woat dee sikj en dien Läwen gaunz vewortlen. Dreddens, daut sajcht, wie sellen aunhoolen draun, soo aus daut fa ons bestemt es. Daut meent, daut wie sellen ons Ziel hoolen, un wan wie faulen doonen, dan sell wie trigj oppstonen un wieda gonen. Met soon Ziel, daut wie nich jeplont han, fuaz opptojäwen. Wie motten onse Uagen opp een Ziel saten, krakjt endoont, waut doa bie Sied dan fa Distractions komen doonen. Krakjt endoont, wan wie ons gaunz auleen feelen doonen, kjenn wie secha sennen, daut Gott een Plon haft fa ons Läwen. Hee weet, wua wie jewast sent, wua wie sent un wua wie opp dän Wajch han sent. De Wajch, dee es fa ons jelajcht, un Jesus es wellens met ons toop to gonen. Gottes Säajen un hab wada eenen jesäajenden scheenen Dach.